ТӀаккха йо, хӀинца мутаӀеллимашка хаттар ду. ХӀинца масала, тахана иштта нах вайна юкъахь хаало вайна. Масала, АллахӀ воцчуьнга, АллахӀе ца доьху цо прямой, шен цхьа устаз лоций, иштта ша цуьнга доьхур ду. ТӀаккха ша цуьнга дехар, цо иза объяснять муха до? АллахӀ цхьатерра ву ца боху цо, и устаз шен. Иза АллахӀан герга ву шел. Цундела ша шен бала шен устазига дӀакховдабо, а шен устаза иза АллахӀига дӀакховдор бу. Аьлла, цхьа иштта кхетамаш долуша, вайн юккъахьа нах карабо хӀинца. ТӀаккха и хӀума лело мегар ду, дац, тӀаккха и динехь и саннарг хьадеаний вайн, и санна хӀума леладан мега олуш я ца мега олуш. Цунах лаьцна, Аюб, хьо вистхилча дика хир дара. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Иза АллахӀан Ӏибадат дар цхьа дакъа ду, доӀа. ДоӀа дар АллахӀе хила дезаш ду, АллахӀе деха дезаш ду, АллахӀе орца де дезаш ду, АллахӀан тӀе болх била безаш бу. И муьлхха а долуш долу цхьа дакъа, муьлххачу бахьанашца, эвлаяъ хилойла иза, я пайхамар хилойла иза, я малайкаш хилойла уьш. Цаьрга хуьлу хуьлуш, я цаьрга уьш деза ду бохуш, и Ӏибадат дакъа дӀахьовзош волу стага, иза дин чуьра аравоккхуш болу болх бу иза. Иза забар яц иза. Дика ойла йича, валлахӀи, новкъа дерг хӀун ду тахана, АллахӀан Ӏибадат дан деза, доӀа АллахӀе дан дезаш ду шуна бохуш, хӀара вай дийца дезаш хьоле вай девлла хилар, и ду сингаттаме дерг. Оццала къегина аяташкахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь инзаре дукха аяташ ду. ХӀара ша долу хӀума дийца вай хан а яц, хан тоьар а яц, тховса вай ца хиллалц Ӏийчи а, АллахӀан Ӏибадат дар, и ша долу Ӏибадат АллахӀан дан дезаш хилар, и доӀа АллахӀан дан дезаш хилар. Цхьадолу аят хьагӀ а дина доцца дӀадерзор ду вай. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Шен лайш шех лаьцна хаьттича, боху Дала пайхамарга. Шен лайш шех лаьцна хаьттича, ша уллехь царна герга ма ву, шега доӀа динчунна доӀина жоп луш ма ву ша, АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Сахьабаша хаьттинчунна: «Я РасулаллахӀ, оха и доӀа АллахӀе иштта мохь тухуш дан деза, и дӀахазийта, я тхайн гергахь дича а кхачам бу?» аьлча, АллахӀ Дала аят доссийна, шен лайш шех лаьцна хаттахь, ша царна герга ву аьлла. Кхин а Ӏелам наха кхузахь хӀун хьахдо, даже йоккха аятангахь АллахӀ Дала хӀинца дуккха аяташ ду даьхкина, масалан, къаьркъанах лаьцна хоьтту хьоьга, тӀаккха тӀамах лаьцна хоьтту хьоьга, хӀокхунах лаьцна хоьтту хьоьга, ахь дӀаала, ахь дӀаала, يسألونك бохуш, АллахӀ Дала хьоьга хоьтту, ахь дӀаала бохуш, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху аятехь ахь дӀаала аьлла, даже пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу юкъа ца валийна АллахӀ Дала оцу доӀина. Шен лайш шех лаьцна хаттахь, ша царна герга ву, церан доӀина жоп луш ву ша. «فليستجيبوا لي», шега дехайша, боху АллахӀ Дала. Шега дехайша, шена жоп лойша. «وليؤمنوا بي», ша и доӀина жоп луш хиларх тешна а хилайша, цуьнца ийман диллайша, ша ву шуна цу доӀина жоп луш верг. Кхечу аятехь АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала боху, шега деха, шена Ӏибадат де, доӀа Ӏибадат ду вай ма-аллара. Шена Ӏибадат де, шега деха, ша жоп лур ду шуна. И шена Ӏибадат дарх, и шега дехарх кураллеш бух кхеташ берш, «سيدخلون جهنم داخرين», сийсаз болуша, жоьжахати чу гӀур бу уьш боху. АллахӀ Дала лардойла вай оцу жоьжахатенах. Анасига хаьттинчу хенахь, Дала къинхетам бойла цунах, я, хӀай Абу Хьамза аьлла-кх цуьнга Анасеха, Анас ибн Малик Абу Хьамза хилла цуьнан куньят. Аса Абу Хьамзига доӀа Ӏибадатах ду аьлла хезний хьуна аьллачу хенахь, и доӀа Ӏибадат ах ду аьлла хезний хьуна аьллачу хенахь, Анас аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах: «لا بل هو العبادة كلها». ХӀан, аьлла цо, мелхо и доӀа, и ша долу Ӏибадат ду хьуна иза аьлла. Тахана АллахӀ субхьанаху ва таӀала оццул къегина аяташкахь хьоьга, шега деха, ша доӀина жоп лур ду хьуна бохуш волуша, адамо муха дуьйцур ду, я адамо деш ву бохуш волу стаго муха кхайкхор ду, АллахӀ воцчуьнга а деха мегаш ду, и ширк дац бохуш. ТӀаккха и шаьш и дуьйцуш долчу хӀуманна цхьа шайгара И шайн оцу ширк чуьра арабовлархьама цхьа некъаш лоьхуш, нагахь санна ахь и цхьа Дела санна хеташ, и Дела ву аьлла ахь доьхуш делахь, ширк хир ду иза, иштта дацахь, ширк дац. Цундела цу нахана Аллах субхьанаху ва таӀала жоп делла. ХӀунда аьлча цхьаболу мушрик наха дог теш хилла, Дала Къуръан чохь дуккха аяташкахь билгалдина иза, стигланаш, латтанаш хуьлуш верг мила ву, догӀа доуьйтуш верг мила ву, стаг денвеш верг, дӀакхалхош верг мила ву, дика а, вон а луш верг мила ву аьлча, цара Аллах ву олуш хилла цара. Кхуллуш верг, дӀакхалхош верг, массо а хӀума керахь дерг Аллах хиларха, уьш тешаш хилла. ХӀеттехьа а, уьш оцу хӀуманах тешаш балахьа а, Ӏибадатангахьа оцу шайн цӀушшана, шайн жӀаршана и Ӏибадат дӀахьовзадеш хилла цара. Аллах Дала Къуръан чохьа церан хьал дуьйцучу хенахь: «فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون». Уьш хӀордкеман тӀехевшича, боху Аллах субхьанаху ва таӀала, и мушрик нах, хьовсалаш, хӀара къамел дуьйцуш болу нах буй, хӀинца цо и цхьа Дела ву аьлла, нагахь санна иштта Дела а хеташ, цо цуьнга ца дехахьама, и ширк дац бохуш болчу нахана, цуьнах хьан хуьлуш дерг хӀун ду? И Аллах хиларх теша а теша, оцу Аллахца декъашхой бина хила болуш болу, Дала мушрик бу бохуш болу нахха, кху нахана гергахь аша бусулба хила безаш бу. Ца хила йиш яц. ХӀунда аьлча шаьш оцу ширк чуьра арабахкар балош болу некъ и бу, хӀунда аьлча и Аллах ву, Аллах санна массо а хӀума церан керахь ду аьлла доьхуш ма дац оха, тӀаккха ца хуьлу цуьнах ширк. Уьзза и къамел деш ша хилла бу и мушрик нах. Аллах Дала оцу аяташкахь буьйцуш болу и мушрик наха, уьш оцу хӀордкеман тӀехевшинчу хенахь, боху Дала. Уьш оцу хӀордкеман тӀе а хевшина, уьш гӀучу хенахь, и хӀордкема, оцу хӀорда тахка болабелла, и хӀордкема ластадоладеллачу хенахь, шайн кхерам тӀебеанчу хенахьа, хӀун дора цара? «دعوا الله مخلصين له الدين». ЦӀенна Аллахьан Ӏибадат дора хьуна цара. Шаьш доьхуш хилла болу, шаьш кхойкхуш хилла жӀарш, цӀуш, кхидӀа долуш долу хӀума дицлой, Ӏад дуьтий, цӀенна Аллахье боьрзара уьш. ХӀунда? Царна билггал уьш хууш бара, Аллах вуй цу хӀуманах шаьш кӀелхьардохуш берш. Шаьш кӀелхьара а даьхна, латтана тӀе шаьш дӀакхаьчча, юха Аллахьца царна ширк дора цара. «إذا هم يشركون», ширк дора цара, боху Аллах Дала. Ширк деш бара и нах. Аллахьа ца аьлла, Дела санна хетахь ширк ду, вуьшта далахьа, деха мегар ду шуна шайн луучуьнга, соьца цхьаьна ца аьлла цхьанна меттехь. Муьлхха агӀора, и Дела санна и доьхуш валахьама, иза цу замангахь хилла болу мушрик нахалла боьхох ву. ХӀетте цхьаболу Ӏелам нах тахана дала а до иза. Цу замангахьама, хӀинца хӀокху аяташкахь Аллах Дала билгал бина хилла болуш болу мушрик наха, уьш шайн паргӀатонехь болчу хенахьа, цара шайн жӀаршан, шайн цӀушшан Ӏибадат деш, цаьрга кхойкхуш, цаьрга орца доьхуш хилла уьш. Амма хӀорда тӀе хевшина, и кхерам шайна тӀебеанчу хенахь цӀенна Аллахье боьрзара уьш. А тахана болчара хӀун до? Вайна хезаш болчара хӀун до? Кхара паргӀатонехь болчу хенахьа цхьа устаз ву кхойкхуш хуьлуш. ХӀоранний цхьа устаз хуьлуш ву, орца доьхуш, орцанах волуш. Амма хало тӀееанчу хенахьа кхаа-веанга кхойкху. Валлахьи, хезна ма ду иза. Кхаа-веанга а, пхеанга а шайн дега мел йогӀуш йолу цӀераш а кхойкхуша, кхин а чӀогӀа чӀагӀло кхеран ширк. Хало тӀееанчу хенахь. Цундела цу хенахь хилла болу ширк деш болчу нахалла тӀех чӀогӀа эрча а, боьха а бу олу Ӏелам нах тахана ширк деш болу нах. Цара ма хало тӀееанчу хенахь цӀенна Аллахье доьхуш хиллера. Дика ду, орцах волу боху, хӀокхуьнан последствиш вай кхета деза, и мел кхераме ю. Дика ду, хьалоцу вай цхьа устаз, иза орцах волуш ву боху, кхайкхинчунна орцах волуш ву иза. А, хилойту вай орцах волуш, хьажалахь. ТӀаккха маьӀ-маьӀӀехьа, дуьненан йиъ маьӀӀехь, масалан, хьажий кхойкхуш болу, и муьридаш болчу меттехьа, 10 стаго я 100 стаго цхьанне кхойкху оцу хьажийга, масалан, цхьана хен чохь, хӀунда аьлча Аллахье иштта доьхуш нах ма бу буй, цхьана хен чохь, хӀинцца хӀокху минотехьа Аллахьега доӀа деш, Аллахьега доьхуша эзарнашкахь бусулба нах хир бу-кх. Аллахь Дала церан доӀийна жоп дала хьакъ волчун доӀийна жоп луш, Аллахьана дӀахезаш ду церан массеран доӀа. Аллахь ву иза, Ӏазза ва Джалла, вай кхоьллина волуш волу. Амма ахь и устаз, масалан, цу кепара хӀоттош ву-кх ахь, тахана маьӀ-маьӀӀехь волуш волу 10 стаго, 100 стаго цуьнга кхайкхича, муьлххачун гӀо дан воьдуш ву иза? Массарна а гӀо деш ву иза, я муьлхарг хьалхавоккху цо? ТӀаккха нагахь санна оцу хӀумано гойту вайна, и мел чӀогӀа кхерам болуш ду. Аьлчи, Аллахье метте дӀахӀоттош бу цара и устазаш, и орцах бовлуш бу бохуш болу нах. Аллахье бен керахь доцуш долу хӀума царна, церан кера дӀалуш ду. Цундела иза Хаа деза адамна, цхьа Дела а вина, иштта Делан керахь санна ду бохуш, оха доьхуш ма дац бохуш болу нах, иза Къуръано харц дина иза. Къуръано жоп делла АллахӀ субхьанаху ва таӀала, и нах хир буй хууш, цу нахана лаца а, тасабала а цхьа а хӀума ца дитина. Амма хӀокху нахана гергахь и къамел деш, шаьш кӀелхьарбаха гӀерташ болу, и ширках шаьш деш бац бохуш, кӀелхьарбаха гӀерташ болчу нахана, и АллахӀ Дала мушрик ву бохуш болу нах кӀелхьарбаха безаш бу цара цу хӀуманна царна. ХӀунда аьлча Дела санна дика а, вон а долуш бу бохуш деш ца хилла цара ширк. Цхьаъ и дара. ШолгӀа дерг, окху Зелимса хаттаргахь ма-дарра, со иштта цхьа АллахӀе деха боьха стаг ву со, со къинош долуш ву, сан юьхь яц АллахӀе деха, уьш Дала дика дина нах бу, цаьргахула деха деза. Ва субхьаналлахӀ, хьо иблисал боьха ву теша хьо? Иблис дуй, АллахӀ Дала Къуръан чохь малайкашка сужуд де аьллачу хенахь, малайкаш сужуд дина, إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. Куралла йина, керсталлах, керстанал динчарах, керстанах хилира и, боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала аьлла цуьнга: «ХӀай иблис, хӀун ду хьо, ша шен шина куьйга кхоьллина волуш волчу Адаман сужуд дар хьо юхатоьхнарг хӀун ду?» аьллачу хенахь, цо иштта, ша цӀарах кхоьллина ву иза, поппарх кхоьллина ву, ша цул а гӀолехь ду аьлча, АллахӀ Дала: «فاخرج منها فإنك رجيم». Гена дала аьлла АллахӀ, шен къинхетамах къахкадина ду хьо, шен къинхетамах гена даьккхина ду хьо, керстаналли чохь ду хьо, керста ду хьо аьлла, АллахӀ Дала ша къахкочу хенахь оцу иблисо, لعنة الله عليه, оцу иблисо, хьуна АллахӀ Дала боху: «وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين». Хьуна шен неӀалт ду хьуна къематде даллалц, цкъа хьуна тӀера дӀадер доцуш, АллахӀ Дала гечдина, къинхетам бийр боцуш, юхадоьрзур долуш некъ бац хьуна хьайниг. Даима а хьо АллахӀа неӀалтах, къинхетамах гена даьлла ду хьуна аьллачу хенахь, иблисо хӀун до? Иблисо АллахӀе доьху: «قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون». ХӀай везан Дела, хӀай везан Дела, хан лохьа суна, хан лохьа суна, нах бала а белла, хьажал, иблис шен дагахь хӀиллай дан гӀерташ хилла, нах бала а белла, гӀотто де кхаччалц дала ца леш дитахь ша. Шен дагахь дала а ца леш, кӀелхьардала. АллахӀе дехха-кх цо, ша оццул чӀогӀа АллахӀа шен къинхетамах къахкайна, гена даьккхина доллушехь, АллахӀе доӀа дина цо. Иблисо ца баьхна, со Дала сан къинхетамах гена даьккхина, суна неӀалт аьлла, веза хилла волчу Дала, малайкаш шу Далла Ӏибадат деш, шу АллахӀна Ӏеса хуьлуш доцуш бӀаьрганегӀа тухучу замангахь даима АллахӀна Ӏибадат деш дара шу, аша дехайша АллахӀе суна, я шуьга хуьлуний, оцу АллахӀан герга дахалур дарий те со ца баьхна, АллахӀе дехха-кх оцу иблисо, ша АллахӀа шен къинхетамах гена даьккхинчу. «قال فإنك من المنظرين». Дала дала а делла цунна цо деххарг. Амма адам إلى يوم الوقت المعلوم, билгал йолу хан кхаччалц. Адамаша къематде вучу адама даллалц хан елла хьуна. ТӀаккха и къамел деш волу стаг тахана оцу иблисалла боьха хета теша цунна ша? АллахӀ Дала неӀалт аьлла, керста ду аьлла, шен къинхетамах эккхийна долуш долу иблисо оцу АллахӀе деха а дехна, оцу АллахӀ Дала цо дех долуш долу хӀума цунна делла хилча, бусулба стаг, АллахӀ цхьаъ веш волуш волу стаг, АллахӀ Дала шега деха бохуш хьоьга лаьтташ хилча, муха дӀавоьрзур ву стаг, муха нахана я оцу деш бу бохуш наха, муха нах майра бохур бу и доккха хила долу ширкан тӀехь? Доккха хила долу ширк ду шуна иза, дӀахоуьйла шуна, валлахӀи, биллахӀи, кханалерчу къематдийнахь шуна цхьа а бехказло хир ма яц, я муфти кӀелхьардохур ма дац шу, я кхин болуш болу деш бу бохуш болчу наха кӀелхьарбохур ма дац шу, мелно АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, валлахӀи, шух дӀацӀанлур ма бу уьш. Шух дӀацӀанлур ма бу уьш, шу шайна тӀаьхьадаза дезаш дацара бохуш. Аша царна тӀаьхьа а баьзна, аша ширкаш дина болу, цара шу жоьжахате дигина болуш болу, аша царна неӀалташ бохур ма ду, шу бахьана долуш даьхкина ду шуна тхо кху чу бохуш. ХӀара кӀеззиг хӀума дац шуна, стаг бусулбай, керстай бохуш долу хӀума. Хьо жоьжахате чохь, даим жоьжахате чохь, إن الله لا يغفر أن يشرك به. АллахӀ ша гечдеш вац ширк дина волуш волу стагана боху. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу боьхалла лелийна, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хьарам мел долу хӀума леладина, хӀокху дуьнен тӀехь миллион адам дийна хьо бусулба стаг валахь а, АллахӀ гечдар къинхетаме сатийса йиш йолуш ву хьо, амма цхьазза хьо АллахӀига, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга деха а ден, ширк дина хьо веллехь а, цхьа а АллахӀа къинхетаме сатийса дог дахойла яц цхьа. Лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала лардойла вай оцу ширках.